Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang, kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan, neli birta thanbangpi, Rupjili Kropi pensi, abirta nangpaklang ponpo. Pini pherangke pen nangpale abirta arjupon pamesnang. Dongkamukam Vaisong pathu aklam along BJP rat chari asong atum pen monsam lapen kachingthur amei kepadopon. Lasi itum Article 244A ta implement di don nang itum. Lapen ke Parliament along Lok Sabha implement karapi, ako Rajya Sabha ta, Rajya Sabha ta laso aphi implement di. Je UT la Government College aphrang isi na, Diphu Government College. Lapen itum BJP party kangdet pen, Deithor Degree Government College itum longle non class chengbomlo don nang itum. Lapen itum BJP party kangdet pen, nelitum Provincial College lo-iklo, Rangsina College pen chenglo, Waisong College pen, Rukasen College pen chenglo, Thongnongpi College Dongkamukam pen chenglo, Rukasen College Bokulia pen chenglo, Eastern College Suriya pen chenglo, lapen ke Howraghat College pen chenglo, Provincial lo-iklo don nang itum. Lapen itum Team Karbi Anglong Bharatiya Janata Party a-government kangdet pen, dak Doboka pen, Dimapur. To pini. Recently development, laso relief kedobomlo, non, ongdung asong, song throk lo he. Lapen kaprek kaprek atum ta mane 2.3, laso aphan ke 2.3 abang ke nangthan de. Nangtum mathanon, la 26 ta ilitum aphan ke aphrang pen ta inglong aso aphan ke rai pusi kave. Paragraph 20 along nangtum theklongpo hadak ke. Paragraph 20 along abang ke nangtum langnon. Jok ta nangtum constitution ke langlo ba. Non nangtum mobile along le che, net do pulo nangtum langlongji. Hadak ke tribal area pusi. Lake table 1, table 1, 2, 3 le. Table isi abang ke North Cachar Hill District lo. Table hini abang ke labang ke Karbi Anglong District lo. Table kethom abang ke Bodoland Territorial Area pusi. Hadak ke je lata ke inglong aso atum si thurlong chotji. Akaprek thurlongle puke. Nangtum mathatha. Aphrang ilitum ke kelong ching abang ke 1951 United Mikir Hills and North Cachar District. Lapen United Mikir Hills District, lapen North Cachar Hills abang ke, halaso abang ke, a-chairman abang ta CS Bose. Chomang amonit, DC ta DC he. Lapen ke halaso ahut deputy chairman ta Jonathan Pathak, Assamese amonit. Lasi vangbom vangbom ta somse aningkanvang athurbomlo ke. Khudro Bora ta Howraghat pen ta thurlo. Ramsing Munda ta Dipani pen ta betai thomkilo, ta kethur. EM ta manlo, MDC ta manlo. Lasi alongtin tame SDC ho laso ahut case pilo. Je paragraph 20 ateng pen case pisi, latum High Court challenge lo. Je Dilip Sur pen dak Chinthong constituency Lumbajong pen kethur pen, Chinthong lahini constituency kethur apotsi halaso ahut case pilo. Case pi amatsi SDC atum remdet halaso ahut. Athe dak ke reservation le nanglitum clause constitution along clause 8 along langnon. Hadak abang ke tok abang ke je A abang ke nangli jongsi India citizenship lo pulote. B abang ke nangli jongsi, nangli artat ningkan 25 lo pulote. C abang ke nangli jongsi voters lo pulote, lake nangli election thulong. Lapen alangtum pupu hala dak, je la, 128 do ke article. 128 along ketok abang ke ladak si clear si toklo dak abang ke, je dak ke tribal area, tribal atum si vote joklong chotji. Seta laso latum kethan abang pajutji. Dak abang ke la pajutlo pulote paragraph 20 along ke tribal atum si joklong chotji seta Representation of People Act 1950 section 20. Hadak abang ke nangli ningkan 12 lo pulote nangli, dak nangli hem nangli rit dak ningkan 12 plengtanglo pulote nangli voting right dolo. Except Napit wala, Rubi wala lapen Reksa wala atum bahere ke nangli dak ke jongsi alongle phelang dolo pulote joklo. Nangke, ya, nangli voters lo pulote nanglo voters do-et pen aphi along pulote hala clause 8 nanglelepo. Clause 8 abang ke nangli India citizenship lo pulote A, B ke nangli nang arta ningkan 25 lo pulote, CAA abang ke nangli voters lo pulote ke nangli election ta thulongpo. Lasi seat 26 ke aphrang ta kerai ave. Inglong aso si thulong chotji pu ave. Isi tang karjuji pu sar la, Jirikindeng non la Kheroni pen Jirikindeng adak tovar heno. Tovar lake non la PMGSY non tender dopo, ladak first ke Ahom Mala pen nangneplo he. Seta Ahom Mala abang second phase lo, seta non first keklem cheng ke PMGSY pensi kam klempo. Bothlangso pen Umtereng tovar non ke kuti 10 atangka special package pensi nelitum la MP akhei pen non a Chief Minister aphan chohangsi la non kam klem chengpo. Kem KSA Howraghat Regional Committee atum pen Dokmoka ahithi along akulat tin along trading license kechek pon asai kepado. Tame pachini kanglo, nikep angbong jongsi nelitum aphan trading license, valid trading license jongsi nangpaklang pon thekthe pulo tangte, labangso nelitum akaprek angdeng sitame nelitum kachesong abang dengpon nangkokpo. Lasi nelitum pini kethek damlong ateng pulo tangte, trading license kedo atum sitame PRC kave atum si ke-ong. Lasi trading license kedo atum sitame renewal kuri re ningkan therok, ningkan therok si lason atum ta. Lasi penang an dokan sitame nelitum kethek damlong ateng pulo tangte, dokan khuli apot tame trading license kave si ke-ong. Hotel kekhuli apot trading license kave si ke-ong. Lasi nelitum pini Karbi Lo Charli Asong pen kachiningri kangtung abang ke lalo. Prapjin pen nanglitum dokan kimi khuli atum sitame labang trading license abang nanglitum khuli ta prangin aphansi chiningrilo. Athe trading license khulile ilitum jongsi council of revenue jongsi chethon damde papa damde pulo tangte ilitum town along pen chenglok kaprek kaprek avarsai along sitame ilitum development aphan abang ke katikup dokokpo. Lasi lapu-an si nelitum theng ton kol theng. TK News pen pini abirta pu-an si kangton ponlo, kardom.